Kumríksudung Mising GK channel sokké Podmo Mili, manggísunam réngam. Silo Mising réngam sok, Mising takam sok, ngasod kídísém mopunam légapé ager ila duné. Mising réngam sok, Mising takam sok, pupo jarponam légapé lodíso angkila ager ila duné Mising kébang kídísok létom, létom kídísém, flag kídísém sé video sok léngkan kapé gídung. Dokki ngolu bojéko deri omapé, silokké video sém kapulai. Number 1, All Assam Tribal Sangha. Sé takam tribal légapé ager gerné kébangko, sé bík létom. Number 2, Adi Mising Bané Kébang. Sé Adi Mising légapé balen kunam kébangko. 2013 do sém balentak. Number 3, Mising Bané Kébang. Sé Mising Bané Kébang sém 1924 do balentak. Number 4, Mising Agom Kébang. Sé Mising Agom Kébang sém 1972 do balentak. Sé Mising Agom Kébang dok létom. Number 5, Mising Dírbí Kébang. Sé Mising Dírbí Kébang sém 1980 dutak do balenka. Sé Mising Dírbí Kébang dok létom. Number 6, TMPK, Takam Mising Porin Kébang. 1971 dutak do balenka. Sé Takam Mising Porin Kébang dok létom. Number 7, Mising Mimak Kébang. Sé Mising Mimak Kébang sém 1993 do balenka. Sé Mimak Kébang dok létom. Number 8, Takam Mising Mimé Kébang, TMMK, sém 1990 do balenka. Sé Mimé Kébang dok létom. Number 9, Mising Artist Association. Sé Mising Artist Association sém 2012 dutak do balenka. Sé Mising Artist Association dok létom. Manggésunam réngama. Sé kébang kídísé kamamílo Misingké agomé yogyé, Misingké dírbé yogyé, odokké sé Mising sé yogyé, dokki ngolu sé kébang kídísém asinki ayangko tolíkpé lagiyé, ngolu takamé gídum kadum supé lagiyé, odokké sé kébang kídísok létom kídísém ngolu takamé kangkinpé lagiyé, aru takamé salute pé lagiyé émna ngo lupanggela. Sé video sém sogolok médubong, saipé Mising réngam, írroi.